Guys. Nakadali po. Nakadali na rin siya, guys. Good size, di ba? Good size talaga. Huwag mo nang palitan. Kumain na eh. Kumain na. Tanggal. Pakita mo dito. Yon. O, di ba? Si Master. Ibili namin sa baba. Fish on, Master. Kaway, Master. Nakadalawa na si Master. Oh. Malupit. Thank you. Uy. Pangatlo, guys. Ayun yung dalawa kanina, guys. Ito pangatlo. Strike. Hagis. Sige, hagis. Yan yung spot namin, guys. Oh. 4 na nakuha namin. Ito lang huli namin, guys. Ginabi na kami, guys. Blue-blue na yung ano. Master. Master. Master.